Marè panèka èghurba bi' dhân ghulâ molaè dhâri cèthak bu-obu sampè' ka bâbâ panèka. Ta' taona è bâktona dhân ghulâ mandi'in morèd, pas bâdâ wali morèd lèbât, teppa' ka ana'na sè teppa'na èpandi'in. Kalagguna napa? Nyaman, ro'om sadhâjâ. Karna bu-ibu panèka sè è bâktona ponapa nyamana ngarè', pas tapangghi bân dhân ghulâ teppa'na mandi'in pottrana, asiyaran ka tatangghâ. Jhâ' Ustad Fathor ghellu' ghu-lagghu mandi'in na'-kana' sakellas, kèng sabunna èberri' Suklin. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malèca' kana'. Polana jân-ojhân ngara mèpel padâ bân kerupuk. Sakalè aghi, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, kèng bâdâ sè nyolak coran. Kaduwâ, wah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para al-mukarramun, para alim, para ulama, jhâ' rèng ta' patè kennal ngèbâ catetan. Kèng kacamatana èkaloppaè. Pengasuh LPI MI Miftahul Ulum, Kiai Abdullah, S.Pd., sè abdhina molja'aghi tor hormadhi, pengasuh Pondok Pesantren Darul Muttaqin, Kiai Abdul Mukti, sè abdhina molja'aghi tor hormadhi, sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn sè hadir è malem samangkèn è tempat ka'dinto, tanpa mengurangi rasa hormat, sè ta' kennal moghâ-moghâ mandhâr kennal, amin. Anggota DPRD Kabupaten Pamekasan sè hadir è ka'dinto bâdâ duwâ'. Sè partama èngghi ka'dinto Kiai Haji Al Anwari, sè nomer duwâ' Bapak Rosid Fansori. Sè abdhina molja'aghi tor hormadhi, Bapak Kepala Desa Sana Tengnga sè ghi' bhuru èlantik. Arè ko' ta' tao jhâ' sapa mosona, jhâ' sapa bhârengnga, kèng la èsebbhut. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor hormadhi, para asatid wal asatidah sè ngajhâr neng è duwâ' lembaga ka'dinto, para wali morèd sadhâjâ, sadhâjâ sè hadir, sè abdhina amolja'aghi tor hormadhi, mubaliw sè insyaallah kalerressan bâdâ è jhâlân, èngghi ka'dinto Kiai Haji Kholil Yasin sè dhâri Bhângkalan, samoghâ èparèngana salamet bân lekkas dâteng dâ' tempat ka'dinto. Para lè'-alè' morèd sè nyarè èlmo è duwâ' lembaga ka'dinto, lè'-alè' sadhâjâna dhân kaulâ adu'aaghi, moghâ-moghâ èparèngana dhâddhiyâ orèng sè cerdas, amin. Pènter, amin. Moghâ-moghâ bisa ngaghungaghi dâ' ka ghuruna, amin. Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor hormadhi, Sè partama èngghi ka'dinto rassana wajib asokkor dâ' ka hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma è malem samangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa ghi-pangghi tempat ka'dinto è dhâlem rangka haflatul imtihan sè èsalenggara'aghi sareng RAMIMD dan SMPI LPI Miftahul Ulum Taretah Sana Tengnga, Pasean, Pamekasan. Usa bâca kabbhi. Malè ta' karè, anu, ta' ghun karo karè aghâbây. Nèser mon ta' èbâca. Shalawat ma'a salam. Bitalaffud, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Semoga tercurah limpahkan ke hadapan Baginda Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penerang alam suram, penumpas belenggu kebodohan, yakni kalabân bâdâna aghâma Islam. Karna abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ampon asokkor ghi' bhuru, moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala anambhâ'âna kanè'matan sè laèn dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Amin. Dengan bersolawat, mudah-mudahan abdhina sareng para ajunan sadhâjâ kèngènga syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è arè kiamat ghu-aghu. Amin, Allahumma amin. Dhilâ ngoca' Allahumma amin. Enga' rèng sè apidato ongghuwân ro coran. Dân ghulâ ghi' bhuru èstona hadir dâ' ka'dinto sè èonjhâng 2 bulân, Pak. 2 bulân èajhâk Ustadz Rosid Pansori. Dhâddhi Ustadz Rosid Pansori nèka ngodâ'ân bân ghulâ, kèng rajâ'ân bân ghulâ. Dhâddhi ghulâ polana kènè'an makè wa'-towa'an èdâng-ghâdâng. Èsoro entar ka kantor. Èngghi ghulâ la not-manot sanèka. Karna ponapa para rabu ka'dinto niyat silaturahmi. Silaturahmi ka'dinto bâdâ duwâ' kaontongan. Sè partama èngghi ka'dinto èkamora rajhekkè, bâgina ta' ngakan, ghulâ ghi' bhuru langsung pamaso' pangakan. Dhâddhi wel-sowel. Karna samangkèn ka'dinto osom panyakèt, panyakèdda sapè. Èngghi napa èngghi? Allah Karim. Sapè para rabu. Tapè ta' ponapa, ètèmbhâng mereka orèng polè. Mungkèng padâ èdhing-bhândhingngaghi. Ghulâ panèka ghellâ' kaonjhângan ghu-lagghu du kalè. Nomer sèttong mantan. Èberri' jhuko' rèncèk. Onèng ka jhuko' rèncèk èngghi? Ghi, ghulâ atanya ka bâgiyân sè po-seppo makè. Sampèyan molaè odi' neng alam dhunnya, kaonjhângan ka mantan, pernah èparèngè jhuko' rèncèk kadhi samangkèn? Bhunten jâwâbbhâ. Ghun samangkèn nèka ghulâ ngatèla jhuko' kalemmar ca'-lonca' ka rèng-pèrèng. Nèka èstona polana ta' èghâ-arghâin jhuko' tasè' panèka molaè lambâ' para rabu, saèngghâ Allah Ta'ala alaknat dâ' ka bâdân kaulâ sadhâjâ. Arè ko' mè' jhâ' rè padâ tang mahlok mè' padâ ta' èkakan dhing bâktona bânnya' orèng. Rèh, ayo arapa mara? Padâ terro èkakana. Samangkèn nèka la bânnya' sè aobâ samangkèn panèka. Makè rèncèk kalemmar nanca' ka rèng-pèrèng panèka. Dhâddhi dhâ'âr, sè bisa dhâ'âr, dhâ'âr. Tako' setruk, ta' kèra. Kor bismillahin. Bismillahin, insyaallah ta' kèra setruk. Karna bismillah ka'dinto, dhâbuna almarhum Kè Salim Beringin, dân ghulâ pernah noro' orèng seppo acabis dâ' ka'dissa'. Kè Salim ka'dinto pernah dhâbu, orèng seppo dân ghulâ panèka nyamana Hafid. Adâ', Fid, sè lebbiyân mandhi, sè lebbi mandhi ètèmbhâng bismillah rèya. Adâ' sè lebbi mandhi ètèmbhâng bismillah. Makè apolonga tèdung bân sè lakè' ro, Bu. Bismillah, Bu. Adâ', Bu. Mandhi kabbhi. Mènta ngalajeng-ngalajeng. Sèttong èkamora rajhekkè, duwâ' ka'dinto èkalanjhâng Alhamdulillah, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè senneng silaturahmi ka'dinto èparèngana lanjhâng omor sadhâjâ, lanjhâng partobhâdhân, barokah omor. Kèng manabi Kè Banyuanyar, almarhum Kyai Haji Muhammad Samsul Arifin, madhâbu ka dhân ghulâ, "Mon ko' ta' terro lanjhângnga omor," ca'èpon. Dhâddhi ko' amènta du'a dâ' ka Ghustè Allah rèya, mènta barokah omor. Karna engko' rè tako' ta' dhuli matè. Mon orèng laèn matè kabbhi, pa engko' karè kadhibi' padâ remma. Yâ, panèka dhâbuna. Dhâddhi mandhâr barokah omor, mandhâr ghi' èparèngana lanjhâng partobhâdhân. Para rabu sè abdhina molja'aghi tor hormadhi, sistem pendidikan ka'dinto bânnya' èstona. Bâdâ afektif, kognitif, dan psikomotorik. Kaangghuy tujuan pendidikan ka'dinto berjalan kalabân lancar, maka harus bâdâ sarana dan prasarana sè mumpuni neng-enneng è lembaga ka'dinto. Dhân ghulâ èajhâk Ustadz Rosid dâ' ka'dinto satengnga ètodhong kèyaè Ustadz ghi' bhuru. Sampèyan panèka kan dewan, Lè', ca'èpon dhân ghulâ. Dhân ghulâ terro tao buktèna. Ponapa sè èparèngaghi dâ' lembaga ka'dinto? Mangkana Ustadz Rosid ka'dinto sanggup bisa kor taon dâteng. Panèka taghi, taghi, Ustadz. Taon dâteng nèko. Taghi, kèng mon samangkèn ta' bisa. Karna anggaran neng samangkèn ka'dinto ampon la teppa'na èlakonè, dhâddhi sè bhâkal dâteng panèka taghi. Pasèra sè tokang taghi? Lè panèka taghiyaghi ghu-lagghu. Karna ghulâ nèka ma'lè bâdâ lè-ollèna entar dâ' ka'dinto. Pakoro ghun soro apa-acapa, malolo mangkèn neng è roma ro apa-acapa padâ ollè ghânjhârân kèya kor apa-acapa kalabân bhâghus. Para rabu sè abdhina molja'aghi tor hormadhi, dhân ghulâ ghellâ' sanget menyentuh sè èdhâbuwaghi sareng pangasuh bahwa è ka'dinto ampon bâdâ program baca kitab. Program baca kitab. Moghâ-moghâ terros berlanjut. Karna kètab ka'dinto para rabu ta' kor-sokor èkarang lambâ' bi' Kè Musonnif. Kè Musonnif nèka sakabbhiyânna kètab ghulâ ghi' mondhuk neng Banyuanyar lambâ'. Qolal musannifu neng Jurumiyah. Adhâbu pasèra Kè Musonnif, sèttongnga kètab. Qolal musannifu, adhâbu pasèra Kè Musonnif. Jhâ' ma' Kè Musonnif rè ma' pènter-pènter ghâllu ca'na ghulâ. Jhâ' dhâri kètab sè palèng tèpès sampè' kètab sè palèng tebbel, sè ngarang panèka Kè Musonnif. Ternyata musonnif panèka ca' Arab. Orèng sè ngarang onèng panjhennengngan sadhâjâ. Sè dhâddhi kètab jâ-rajâ samangkèn ka'dinto dhâri Jurumiyah. Sè ngarang Jurumiyah ka'dinto para rabu, ètolès-ètolès dhâri bismillah sampè' ka bun-budi. Saamponna ka'dinto, anyo'on dâ' ka Ghustè Allah, "Ghustè Allah, manabi kètab ka'dinto ta' manfaat." Karna kètab Jurumiyah ka'dinto èghibâ ka songay. Manabi kètab ka'dinto ta' manfaat salanjhângnga zaman, moghâ-moghâ tinta sè ètolès neng-enneng è kètab ka'dinto èparèngana lontor sadhâjâ, sambi ghurba neng-enneng è dhâlem songay. Ternyata kasokanna Ghustè Allah, Jurumiyah ka'dinto aropa'aghi èlmo bun-adâ'ân lahèrra kètab-kètab para rabu sè abdhina molja'aghi. Bânnè kor-sokor, kana'. Kadhâng nemmo neng bâbâ koro ghun pèt-salpètaghi neng ghir-pèngghirra labâng, herèkan ta' sara ngarang rowa. Sara para rabu. Ponapa polè Jurumiyah sè lambâ'? Tarjuman. Tarjuman. Onèng. Tarjuman onèng. Onèng maca. Èngghi, Pak. Panèka padâ ollè tarakadan. Bâdâ kètab Arba'in, hadis Arba'in. Banyuanyar makalowar Arbaun. Karangnga Kèyaè Haji Muhammad Samsul Arifin. Èbhunga-bhungngaghi. Dhâddhi dâri kètab fikih, dâri kètab tauhid, bâdâ sadhâjâna neng ka'dinto. Saèngghâ maso' dâ' ka kètab tarjuman para rabu sè abdhina molja'aghi. Mudah-mudahan sadhâjâna santrè, morèd, sè ngajhâr, sè ajhâr neng tempat ka'dinto èparèngana ollèya èlmo sè barokah tor manfaat dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Para rabu sè abdhina molja'aghi, ngèrèng padâ dhukung lembaga ka'dinto, dukungan moral, dukungan moral. Dhâddhi mon andi' pottra, èngghi la pamaso' dâ' ka'dinto, "Ustad, ka'dinto matora ana' buruk aghi." Iyâ kor pandi'i, Kè. Dhing lemmang kèra sakola ka arowa. Karna dhân ghulâ lambâ' taon 95 panèka ètugas ka pedalaman. Allah Karim. Na'-kana' dhing ghulâ ghu maso' asakola lampetta jahil bâdâ. Lampetta bilâ' bâdâ. Lampetta mèro' apa polè. Kadhâng kalambhina panèka hak panèka para rabu. Samènggu ta' asalèn. Dâri bârna konèng sampè' ka bârna coklat, potè sampè' bârna konèng, potè sampè' ka bârna coklat. Bâuna, ya Allah. Ketika maso' ka ruangan panèka, dhân ghulâ ngerlenyer. Samponna ka'dinto, dhân ghulâ ma' nemmo akal, ca'èpon dhân ghulâ. Lembaga sakola'an panèka semma' bân sok-sok è budina. Dhâddhi ghulâ ngabâlâ sabellunna mamolè, "Lagghu' na'-kana', arèya bâdâ lomba mandi," can ghulâ. "Bâdâ lomba mandi, hadiana napa, Tad? Manisan sèttong sè juara satu. Sè bisa juara nèka napa, Tad? Sè palèng bersè, sè palèng ro'om." Dhâddhi bi' dhân ghulâ sakellas panèka kalagghuna èghibâ ka songay, sok-sok panèka èmellaghi Rinso, Suklin, bânnè sabun biyasa, ta' meddhâs sabun biyasa. Marè panèka èghurba bi' dhân ghulâ molaè dâri cèthak bu-obu sampè' ka bâbâ panèka. Ta' taona è bâktona dhân ghulâ mandi'in morèd, pas bâdâ wali morèd lèbât, teppa' ka ana'na sè teppa'na èpandi'in. Kalagghuna napa? Nyaman, ro'om sadhâjâ. Karna bu-ibu panèka sè è bâktona ponapa nyamana ngarè', pas tapangghi bân dhân ghulâ teppa'na mandi'in pottrana, asiaran ka tatangghâ. Jhâ' Ustad Fathor ghellâ' ghu-lagghu mandi'in na'-kana' sakellas. Kèng sabunna èberri' Suklin. Abbhu, ma' kasar Ustad jârèya. Panèka. Dhâddhi ta' osa soro. Dhâddhi kanèserrèn Ustad masa' èsoro ngajhârin, a, b, b, ghi' èsoro mellèt mèro'an, ngosap bilâ'ân. Bilâ sè pènter, ghi. Dhâddhi osa pabersè. Mangkana wali morèd, ustad, bân lembaga ka'dinto harus betul-betul èkaandi'aghi. Sè kèyaè ngaandi' dâ' ka morèd, wali morèd ngaandi' dâ' ka lembaga. Maka insyaallah para rabu sè abdhina molja'aghi terhormati, pendidikan ka'dinto berjalan kalabân normal, kalabân saè. Hadirin para rabu sè abdhina molja'aghi, dhân ghulâ sè terakhir maènga'a dâ' ka rèd-morèd, dâ' ka tè-santrè. Rèd-morèd santrè sè pernah ajhâr dâ' ka ghuru pasèra bhâi, langkong-langkong neng è tempat ka'dinto para rabu. Manabi ghu'-agghu' ka'dinto rèd-morèd, moghâ-moghâ sadhâjâna morèd sè ajhâr neng tempat ka'dinto èparèng dhâddhi orèng sè molja. Kèng manabi orèng dhâddhi orèng molja ghu'-agghu' ta' langkong, kènga'è ru-ghuruna panèka. Kènga'è ru-ghuruna. Wajib abhâktè dâ' ka ghuru. Wajib ta'at dâ' ka ghuru. Karna dân ghulâ dhibi' dhimèn ka'dinto pernah tapangghi bân sala sèttongnga ghuru SD. Dân ghulâ, alhamdulillah, bi' Ghustè Allah èparèngè dhâddhi pejabat. Neng bânnya'na orèng ka'dinto tapangghi dân ghulâ sareng ghuru SD lambâ' sè pernah ngajhâri dân ghulâ kellas 4. Ka'dinto setruk neng è tengnga jhâlân neng lingkungan kota Pamekasan, dân ghulâ toron dâri mobil, èsèyom bi' dân ghulâ tanangnga. Karna ponapa? Neng è Ta'limul Muta'allim, maka morèd ka'dinto wajib abhâktè ongghu dâ' ka ghuru. Wajib. Karna padâ ta' pangghi para rabu. Barokah ka'dinto ngalir dâri ka'dimma. Sombherra bâdâ neng ka'dimma. Neng è ghuru sè ka'dimma. Padâ ta' pangghi. Mangkana jhâ' sampè' lè-mèlè ghuru. Sadhâjâna ghuru sè menyampaikan suatu keilmuan dâ' ka morèd ka'dinto, maka ghuru ka'dinto wajib èhormat, wajib ato'at, wajib atoro' oca'. Panèka dân ghulâ sè èpessen. Dhâddhi ponapa bisaos lè'-alè' morèd sadhâjâ ghu'-agghu', panèka wajib ta'at dâ' ka ghuru. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, karna ka'dinto è bingkèng ghi' bânnya' sè tor-matora, bân dân ghulâ dhibi' ka'dinto èstona ghellâ' salastarèna Isya harus menghadiri acara neng-enneng è KPU. Kèng dân ghulâ mèlè dâ' tempat ka'dinto. Mèlè dâ' tempat ka'dinto karna ngadâ'ân. Dân ghulâ tèmbhâng tarètan dân ghulâ Pa' Rosid panèka nyerodheng ka dân ghulâ, ghulâ orèng laèn sè nyerodheng sapanèka. Para rabu sè abdhina molja'aghi terhormati, mudah-mudahan sadhâjâna ka'dinto bâdâ manfaatta, otor sèttongngaghi ka'dinto. Ri'-bâri'eng ka'dinto DPRD ampon mengesahkan perda tentang pondok pesantren. Tentang pondok pesantren. Maka pondok pesantren ka'dinto ghu'-agghu' bâdâ perdana ampon kaangghuy narèma bhântowan, kaangghuy carana ngajhâr kadhi ponapa, ka'dinto ampon èator sadhâjâna bi' perda ka'dinto. Bân insyaallah dalam 1-2 bulan ka'dinto akan diberikan wawasan kepada masyarakat secara umum kaangghuy napa nyamana pengembangan-pengembangan lembaga pondok pesantren. Bân satu hal lagi, manabi bisa kèyaè tambâi program ka'dinto, misalla, lembaga tahfidzul Quran misalnya. Dân ghulâ ka'dinto bercita-cita molaè dhimèn terro andi'â ana' sè apal Quran. Maka manabi neng-enneng è sana tengnga ka'dinto bâdâ lembaga, sè lembaga ka'dinto bisa kaangghuy mendidik ana' kaangghuy apal Quran, maka insyaallah lembaga ka'dinto akan bersinar. Mudah-mudahan ka'dinto ditindaklanjuti. Aponapa polana? Samangkèn ka'dinto para rabu orèng sè apal Quran èsarè bi' naghârâ. Arè bâdâ apa, kana'? Ma' ta' èghibâ ka Ukraina rowa. La dur-jendhur. Orèng apal Quran panèka èsarè samangkèn bi' naghârâ. Dân ghulâ ri'-bâri'en bâdâ WA dâri Kapolda Surabaya ngèrèm ka dân ghulâ, "Pak Ketua, kalau misalnya ada anak yang hafal Quran dan persyaratannya itu hafal Al-Quran, bân orèngnga jhâjhâk dhâddhi polisi, ta' enga' ghulâ, nèka dijamin lulus tanpa apapun." Ka'dinto mènta ka dân ghulâ. Sè dâri Korem Pangdam 5 Brawijaya saka'dinto jhughân èpadhâddhiyâ ABRI. Sè penting saratta afal Al-Qur'an. Dâri bismillah sampè' ka Bânnè ka waladhdhallin, tè. Makè sapa apal mon ka waladhdhallin jârèya. Sampè' ka An-Nas terakhir 30 juz. Panèka sè èsarè bi' naghârâ samangkèn. Ka'dinto kèyaè ampon hadir, dhâddhi mudah-mudahan dhân kaulâ du'aaghi ana'-ana' didik ka'dinto èparèng dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ sadhâjâ fid dini wad dunya wal akhirah. Lembaga ka'dinto èparèngana sajân maju. Ustad-ustad sadhâjâna moghâ-moghâ èparèngana sehat sadhâjâ. Bân pè-sapè kabbhi mandhâr èparèngana ta' capo' tèk-tèk. Wuh, santa'. Mon la sapèna èdu'aaghi santa'. Moghâ-moghâ èparèngana saè sadhâjâ, moghâ-moghâ padâ èparèngana dhâddhi orèng sè molja sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Korang lebbina nyo'on pangampora. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.